Зӕрдӕбын ныхас ис гӕнӕн ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзагыл. Ирыстоны адӕмон поэт Чеджемты Ӕхсарӕн йӕ бӕллицтӕй иу уыд ирон дзырд, ирон зарӕджы хъармӕй Ирыстоны тӕхуды ӕмӕ ӕдзухдӕр цӕрдхуыз ӕмӕ ӕртхуыз куы уаид. Ӕхсары номыл арӕзт дыккаг литературон-музыкалон конкурс Стъалыты ӕхсӕрдзӕны сӕйраг бӕрӕгбон аивгъуыдта ауалдзӕджы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон театры сценӕйыл. Уыцы изӕр сценӕмӕ рахызтысты курдиатджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, ирон аив дзырд ӕмӕ ирон зарӕджы минӕвӕрттӕ. Конкурсы архайджытӕн ӕнӕзӕрдӕхудт тӕрхон кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Фыссӕг, публицист, республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджыты уӕнг Даураты Дамир. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Колыты Аксойы премийы лауреат, Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Сӕлбиты Иринӕ, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, драматург, режиссер Айларты Асӕхмӕт, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, бирӕ азты дӕргъы Ирыстоны адӕмӕн йӕ аив хъӕлӕсӕй чи лӕггад кодта, Абойты Римӕ. Жюрийы уӕнгтимӕ архайы абон хӕдбар эксперт, Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты ветеран Хуыбиаты Зауырбег. Цӕгат Ирыстоны ахуырады сгуыхт кусӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты музыкалон ахуырады факультеты доцент Мамхъаты Людмила. Нӕ конкурс у ӕртӕ номинацийӕ арӕзт. Фыццаг номинаци ӕмдзӕвгӕтӕ аив кӕсын, дыккаг номинаци фыццаг къахдзӕфтӕ ирон поэзийы ӕмӕ ӕртыккаг номинаци ӕрыгон зарӕггӕнӕг. Цӕй ӕмӕ райдайӕм ныр нӕ конкурс. Фыццаг уал сценӕмӕ хонӕм фыццаг къорды архайджыты авд азӕй 11 азмӕ. Диввадис цал систа, цал! Сӕфты къахыл Иры взаг ныллӕуд, Цард зӕххыл куы равзӕрди одыл, Мах ӕвзаг фыццӕгтимӕ куы зӕлыд. Искӕд цард куы сыскъуыид зӕххыл, Тобӕ, уымӕй бахизӕм нӕ сӕртӕ, Цардимӕ та сомы уын кӕнын, Ногӕй не взаг райгуырид, хӕлӕрттӕ. Хӕхтӕ, Иры къӕсӕртӕ, раст цыма арвмӕ фӕндаг. Уый кӕд Ирыстоны зӕрдӕ хъахъхъӕнынц хӕхтӕ, мыййаг. О, мӕ Ир, базыртӕ бастӕй, зарӕгӕн атӕхӕн нӕй. Зӕрдӕ рӕсугъд у дӕ уарзтӕй, дуне зынаргъ у дӕуӕй. Мӕ буц Иристон, дӕубӕл ку зарун, дӕ фӕлмӕн рӕвдуд мӕ зӕрди дарун. Дуйне газ бӕстау ӕнцон бауарзӕн, дӕ урух фӕстӕ хъадави хузӕн. Дӕ бӕрзонд хуӕнхтӕ, хӕзнати кӕрдтӕ, дӕ хуарз гӕрзтитӕ ронбасти уӕнгӕ. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕ уарзыс, уый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд махӕн, фыдӕлты намыс, ирон дзырд Иры цӕсгом! О, ацы фыццаг уалдзӕджы арвнӕрдӕн ирон дзырд баскъуыхт ӕмбал. Дзырд аив ӕрвхуыз уыгӕрдӕн, дидинӕг, дидинӕг кал! Еу сӕумӕ Исахъбӕл фембалдӕй Михал. Дзоруй ин: Арахъбӕл ӕхцул дӕ ӕмбал. Цъифдзастӕй исласӕ цифӕнди зинӕй, дӕ цардмӕ ӕркӕсӕ афонӕ ӕй. Арахъ дин дӕ кадӕ ивӕруй ниллӕг, никкибал дӕ мадӕ исафуй тиллӕг. Дӕ цардӕй ниуӕзтӕ фӕссорӕ идард, ӕндӕра еувӕрсти фӕццӕуй дӕ цард. Исахъ, мӕ лимӕн дӕ, фал дин ӕз загътон, дӕ уиндӕй, дӕ кондӕй нӕ дӕн исфуртгъон. Фал сӕри зундӕй мӕгур дӕ, мӕгур, карз арахъхъи бунтӕй ниссугъдӕй дӕ хъур. Нӕ хӕнхбӕстӕ мин Кавкази, Зӕрин хорӕн ӕй е рхъес, Адгиндӕр къумминой рази Зӕнхи цъарӕбӕл нӕййес. Муди бӕтмантау нӕ гъӕутӕ, Кустуарзон ӕма кадгин, Фӕрнӕйдзагӕй ӕд ӕгъдӕуттӕ, Куд нӕ уонцӕ мин адгин. Мӕ Ирыстонӕн ма фесӕфӕд йе взаг, Мӕ Ирыстоныл ма рацӕуӕд зӕй. Ӕз ӕддейӕ ма феййафӕд не знаг, Мылазон мигътӕ ма бамбӕхсӕд мӕй. Зарӕг ӕртахти ӕнустӕй, Зӕрдӕтӕй суры фӕллад. Зарӕг дӕ сыгъзӕрин рухсӕй Базыдтон цардӕн йӕ ад. Цардӕй нӕ гъӕубӕсти зудойти зудой, ӕз уин ракӕндзӕнӕн ӕхуӕдӕги кой, зудӕй ниггубурӕй, ӕппун нӕ хусгӕй, ӕма ибӕл гъе уомӕн хузӕн нӕ хуӕстӕй. Идзакка голлага, идзакка къӕсса, уӕддӕр ма гъӕуама фулдӕр фӕххӕсса. Арӕх ракӕнунцӕ нӕ синхи кой, цардӕй, дан, гъӕубӕсти, зудойти зудой. Уӕлдай ӕхсызгонӕй та аивадуарзджытӕ байхъуыстой чысыл сабитӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алагиры сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕм Гиоты Элинӕ, Бырнацты Амир, Дулаты Зӕринӕ, Багаты Мадинӕ, Бититы Дианӕ ӕмӕ Хӕбыцты хотӕ Аринӕ ӕмӕ Зӕринӕмӕ. Сывӕллӕттӕн ӕхсызгон лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой конкурсы сӕргълӕуджытӕ. Ӕрцыд ныллӕууыд уалдзӕг, Ӕрцыд ныллӕууыд май, Ӕрцыд нӕ уарзон уалдзӕг, Ныллӕууыд диссаг май. Цас ис адӕмтӕ нӕ зӕххыл, Чи дзы кадджын, чи нымад, Фӕлӕ се ппӕтӕй дзӕбӕхдӕр у мӕхи ныййарӕг мад. Мадӕн мады зарӕг азар ӕмӕ мидбыл худа зӕхх. Кӕмӕй-ут кӕсонут, кӕм бӕсты цӕрӕг? Уырыссаг ирон ут, нӕ уый дӕр бӕрӕг. Фӕлӕ йӕ кӕд хонӕм ӕнӕном салдат, уӕддӕр ӕй мах зонӕм, кӕмӕн кӕнӕм кад. Мад йӕ чызгмӕ дзуры, нал та кӕсыс коммӕ, Рамӕ-сумӕ къона, уынгнӕ акомкоммӕ. Чызг йӕхинымӕры загъта цъус фӕлӕууон, дымгӕ уынг нымӕрдзӕн, сиу дзӕгъӕл фыдӕбон. Цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон, куыд адджын у дӕ уынд, куыд зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, куыд дын зӕгъон, куыд сабырдзинад дӕ зӕххыл уӕд. Дидинӕфтау фӕрнӕй Мӕ Ирыстон зӕххы цъарыл дӕуӕй зынаргъдӕр нӕй. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыдгай кӕны, чидӕр зоны. Раджы та иу бирӕгъ Нархъӕмӕ хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ӕнтысти, уалынмӕ уӕныстӕг хурхы нынныхсти, атылди адаргин ӕм йӕ сӕрӕн амонӕг акӕлӕг ахӕм ӕвзарӕн. Ладжа хохы цъуппӕй касти, Еу Аллафийау мигъӕнгом йӕ быны бадти урсагъд къӕмбилау. Бакъарыдта нӕм йӕ зӕлда. Тӕккӕ былгалон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ. Агӕппӕм кӕнон, загъта фосвал ӕмӕ сӕрмӕ хизӕд уазӕгыл. Ӕз бахӕссынӕн изӕрмӕ усы бабагыл. Дардыл ӕвӕрдтӕ фӕхаста. Обшаркаяхи пульчи завод фӕласта, лӕг ныххӕлар и. Дыккаг къорды номинацийы ӕмдзӕвгӕтӕ аив кӕсынӕй архайдтой дыууадӕсаздзыдӕй фынддӕсаздзыд сывӕллӕттӕ. Нын цӕрат, нӕ буц хистӕртӕ! Уӕ фарнӕй фӕрнджын ирон хӕдзӕрттӕ! Сымахӕй цӕуынц уӕ хорз кӕстӕртӕм хъӕбатырдзинад, рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Цы нын баззади рӕсугъддзинадӕй? Нӕ фӕрныг царды уый байтаудзыстӕм. Нӕ буц хистӕртӕ! Мах уе сконд артдзӕст. Ӕрхуыссын кӕнын нӕ бауадздзыстӕм. Дигора! Мӕ уарзон Дигора! Куд берӕй дӕ ӕгъдау, дӕ уарзт! Дӕхуӕдӕг не гъдаубӕл радзорӕ, радзорӕ не гъдаубӕл нин раст. Райгурдӕнцӕ гъдӕуттӕ рак-раги, цӕрунцӕ ӕностӕ, ӕнзтӕ. Федар ӕнцӕ гъдӕуттӕ нӕ царди, хуӕздӕрти дӕ царди фӕнзӕ. Ӕрцыдтӕн та уӕм Арыхъхъы бӕрзӕндты. Ӕртӕхдзагъд рындзӕй быдыртыл фӕлгӕсын. Ӕз ацы ран мӕ сусӕг цин, мӕ фӕндты сывӕллонау нӕ фӕразын ӕмбӕхсын. Ныр дӕр уӕ буц дӕн Арыхъхъы бӕрзӕндты. Мӕхи уӕ сӕууон ӕртӕхы ныхсадтон. Цъӕхуӕлвӕсты сӕуӕхсиды сырх фӕдтыл. Ӕз дӕр мӕ чысыл къахвӕдты ныууагътон. Цы нӕм кӕсыс сӕрыстырӕй бӕрзӕндты? Къостайы фӕдон нӕ уызтай, мыййаг? Ныссуйтӕ ис куырыхон лӕг йӕ фӕндты, Ирон адӕмӕй баззадтӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма, Аннӕ, цӕмӕй нӕ уыд дӕу аккаг, Нӕ хӕхты фидыц, адӕмы мӕсыг? Цӕлыккатӕ нӕм сӕр нӕ уыд йӕ мыггаг, Дӕ фыды раз чысыл лӕууыд уырдыг. Дӕ ном дын, Аннӕ, зонӕм мах йӕ фӕрцы. Дӕ фыды номмӕ бафтыдтаид кад. Кӕй чызг уыдисӕй, иунӕг дӕр нӕ фӕрсы. Къостайы уарзон, афтӕ дӕ нымад. Мӕ мады къухтӕ хуры тынтӕй быд дыууӕ фӕлмӕн ахстоны. Ыссӕуӕлӕ, цӕргӕсы лӕппынау фӕхъомыл дӕн. Ӕз-иу цы стъалытимӕ хъазгӕйӕ тахтӕн кӕдӕмдӕр, цыма-иу мӕ чысыл базыртӕй ӕврӕгъты урс зӕлдаг ӕлвыстон. Мӕ мады къухтӕ дыууӕ хъарм ахстоны. Мӕ мады къухтӕ дыууӕ ныфсы цырагъы рухс кӕнынц мӕ фӕндаг. Акъоппы кастӕн дӕ фыстӕг. О, мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад! Эх, куы зонис, фырцинӕй куыд тыхстӕн, ӕмӕ Иры зӕхх цӕстыл куыд уад. Сисын фыстӕг, лыстӕг ӕм фӕкӕсын. У мын алкӕм ныфсы рухс мӕ бон. О, ныййарӕг мад, де стыр фӕдзӕхст дын ӕз тырысайау дарын бӕрзонд. Фӕззӕг хур уадындзӕй цагъта, зӕхх уыд царды цинтӕй дзаг. Лӕппу уарзон чызгӕн загъта: Ратт мын хӕдзармӕ фӕндаг. Чызг цӕмӕн, зӕгъгӕ, ныххудтис. Ау, нӕ йӕ зоныс цӕмӕн? Арвыл иу сызгъӕрин хур ис, ды дӕр афтӕ иу мӕнӕн. Хъулгъа, иу фыдбоны райсом расид се намондӕн хӕст. Систой урс хӕхтӕ сӕ худтӕ, Рабадт сау айнӕг къӕдзӕх. Ӕтт, Ирыстоны лӕппутӕ, Знагӕн ма раттут уӕ зӕхх. Зон ӕй, у мӕ фӕндон фидар, Ахӕм равзӕрстон хъысмӕт. Кӕнӕ цард ӕмӕ сӕрибар, Кӕнӕ карз тохы мӕлӕт. Ӕртыккаг къорды сценӕмӕ рахызтысты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уым архайдтой 16 аздзыдӕй 18 аздзыд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Лӕмбынӕг ма мӕм ӕрбайхъус. Ирон ӕфсарм, ирон уӕздан хъуыды, Тӕхуды, бавӕр фӕндыр зӕлты. Ныййарӕгӕй куыд тынг фидауы зӕхх! Тӕхуды, уый ирон зарӕгӕй зӕгъ. Кӕй буц рӕвдыдӕй байрӕзы хъӕбул! Хъӕбул, кӕмӕн у йе стыр ныфс, йӕ хур? Кӕй къухтӕй цӕуы хӕдзары бӕркад? Уый царды цин у, царды фидауц. Мад. Тӕрсын, ирон куы нал дзура иронау, куы нал зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Къостайы взагыл хъуамӕ дзурын зона, нӕ разы уӕд ӕдых уыдзӕн знаг. Нӕ ирон фарнӕн ма ссӕуӕд йӕ ахуырст. Иронау, цӕй мӕ рухс фӕндтӕ зӕгъон. Ирон хӕдзарӕн райдзаст уӕд йӕ агъуыст, бӕрӕг куыд уа, кӕй дзы цӕры ирон. Фӕхӕсс. Фӕхӕсс, салдат, дӕхиуыл. Уысм ма бафӕраз ӕрмӕст. Тыхсаст фыдгулы зӕххы риуыл кӕны йӕ фӕстаг улӕфт хӕст. Йӕ фӕстаг улӕфт. Фӕлӕ уыдӕн нырма йӕ хуылфы ризы тас. Зӕххыл цы хотыхтӕ ис, уыдон кӕнынц ӕртхъирӕнӕй ныхас. Хъӕр, богъ-богъ алырдыгӕй хъуысы. Мӕрсудзы раст цыма хъӕмп у. Пырхкалгӕ гас быдыр ӕнкъуысы, зӕхх ӕмӕ арв кӕнынц ӕмбу. Фӕлӕ уый циу? Цы кодта бӕстӕ? Ӕваст хъӕр ахӕм хъус фӕци, цыма ӕнусты дӕргъы хӕстӕн йӕ кой дӕр никуыма уыди. Цыма хъаймӕт бынтон ӕрхӕстӕг. Ӕрхӕстӕг нӕ, цыма ӕрцыд. Куы ратахт мыдыбындз мыдхӕссӕг, йӕ тӕнӕг базырты хъӕрцыд. Ныхасы тых. Уый диссаг у, хӕлӕрттӕ. Ныхас кӕддӕр ныфсы мӕсыг уыдис. Ис иунӕг дзырдӕй сдзӕбӕх кӕнӕн зӕрдӕ. Зӕрдӕ асӕттӕн иунӕг дзырдӕй ис. Зымӕгон бӕлас амондджын кӕд вӕййы, уӕддӕр куыд хорз у иу бон рӕвдыд. Дӕ сау цӕстыты уалдзыгон бӕстӕйы мӕн дидинӕгау райхӕлын фӕндыд. Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх. Цард сӕ ӕнхъӕвзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕу хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейы нӕй. Чегемты комы хурдзаст уӕлвӕзтӕ, урсриу бӕлӕттӕ уым стахтысты. Ӕмӕ ныррухс и нӕ Иры бӕстӕ. Уыдоны хсарӕн йӕ зарджытӕ сты. Ӕмӕ тӕхынц, уӕдӕй нырмӕ тӕхынц, уӕлӕуӕзты нӕ хӕхты зӕлтау зилынц, нӕ кӕстӕртӕн нын разӕнгард кӕнынц, нӕ кӕрӕдзийы уарзынмӕ нӕм сидынц.